Ro·ong salgipa truck garirangko AMPT rama gita watenganina NGO-rang jegalanga. South Garo Hills-ni chatro chatrirangna training program-ko ong·atanganiko daka. Manipurni chadambe dol ZTC-ko dabie Delhi-o jingjengatanga. Ma·ano babu chitangko til·ekgipa saksako nokgimik so·ote galanga. Rimchaksoa sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko paragate on·angen. Joljol an·ching koborrangko knae ra·angskaina. Bhutan a·songoni Bangladesh a·songona ro·ong salangenggipa truck garirangko Agia Medipara Phulbari Tura AMPT rama gita watenganigimin a·kawe jolo songdongenggipa dingtang dingtang NGO-rang aro jolo songdongenggipa manderang District Administration aro a·dokko sorkariko jegalataha. National Highway 51 ramako tarienganigimin Bangladesh a·songona ro·ong salangenggipa truck garirangko AMPT rama gita napae South West Garo Hills a·ja gita salangskachina ge·etaniko on·ahachim. Ian dake ong·engon ia AMPT rama gita skangonin obosta namjasrangengahanigimin ia rama gita ro·ong salenggipa truck garirang re·ruraengani a·sel namjabatatako man·engaha. Aro adita salrangna skang taridapgipa badiaba bakrangba nosto ong·atako man·piltaiengaha ine jolo donggipa dingtang dingtang dolrang paragataha. Ian namen ra·chakna man·gijani ong·a. Maina ia AMPT ramani mitam bakrangko adita jarangna skangsan taripaahachim. Indiba da·o ia rama gita ro·ong salgipa truck garirangko watengani a·sel ramarang nosto ong·na a·bachengtaiengaha. Aro ia jolo donggipa manderang ia dimukosa cha·ketna nangtokenga ine CEPARD dolni president paragataha. Ia rama gita ro·ong salgipa truck garirangni re·ruraaniko dontongachina jolo donggipa ACSDO dolba District Administration-o dabiangaha. Ia rama gita truck garirangni re·ruraengani a·sel ramarang nosto ong·atako man·e Phulbari aro Chibinangni gisepo donggipa manderang a·dimurangko cha·ketna nangtokenga. Ia rama gita ro·ong salgipa truck garirangni re·ruraaniko champengatjagenchimode mikkangchi ia ramani obosta namjabataona sokangnok ine ACSDO-ni dilgiparang paragataha. Ian dake ong·engon South West Garo Hills a·ja gita ro·ong salgipa truck garirangko watenganigimin adita salrangna skangsan NGO-rangni dilanichi jolo songdongenggipa manderangba Ampatio jinma jegalaniko dakangtokahachim. Chatro chatrirangko dingtang dingtang kamrangna tarisamsona gita adita salrangna skang Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan RUSA-ni ning·o Shillong-oni Awareness dolni gita soft skill-ni bidingo training program-ko South Garo Hills a·jani Baghmara-o donggipa Captain Williamson Memorial Government College-o ong·atangaha. Chatro chatrirangna kam ka·ani bewal aro gunrangni gimin skie on·na gita ian dakgipa program-ko a·dokni dingtang dingtang biaprango ong·atenga ine nikna gita man·enga. Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan RUSA scheme-ara India a·song gimikon chubata gadangni gimikkon chubata gadangni lekka porako namdapatna gita ma·mong sorkarini ra·gatgipa scheme ong·a. Aro ia program-ko ia scheme-ni ning·o ong·atangaha. Ia training program-ko matchotatani salo Political Science-ni Head of the Department, HOD, NK Saho jinmana aganprakengon ia sal somairango bida budi donggipa chadamberangkosa pilak kamrangon nangenganigimin ian dakgipa training program-ko ong·atanina chatro chatrirangni gunrangko namdapatna dakchakani ong·a ine parakangaha. Ia sal somairango chatro chatrirang a·gilsakni seng·ani baksana aganna changani, ka·dongani aro uandakgipa namgipa gunrangkosa nanga. Maina ian dakgipa gunrang donggipa chatro chatrirangsa namgipa janggi tangani cholrangkode man·rongbata ine Saho aganaha. Ia training program-o donge skie ra·anichi bang·bata chatro chatриrangan ka·dongbatatani aro namgipa gunrangko skie ra·na man·aha ine ia program-o bak ra·gipa chatro chatrirangba aganaha. Manipurni Zomi Student Federation mijal Sombal salo New Delhi-o salgni bajioni attam 5 bajiona Jantar Mantar-o tom·tome jingjengataniko dakangaha. Manipur-o manderangna Zoland Territorial Council, ZTC-ko dabie jingjengatangaha. Manipur-o Zo manderangna mande ra·grike political-ni gita mamlako namatna India Manipur sorkari, United People Front, UPF aro Kuki National Organization, KNO-ni gisepo political-ni gita agangrikachi jak dongpaaniko man·enga. British colonial-ni somaio jekon ra·galaha aro India post colonial-o colonizer-rangchi sason ka·angkuaha. Ua political status-ko man·taipilna Zo manderangni krengani ong·enga. British colonizer-rangni sason ka·na skang Manipur rajarangchi maming saloba sason ka·a dongja. Kuki aro gipin a·bri jat chong·mot ong·giparang baksana bang·a ra·gatgipa bimingrangchi ning·o serikaha aro Zo manderangko ma·siaha ine koboro aganaha. Chingni political-ni gita krengani India-ni constitution-ni ning·o chingni man-somanko, chingni chong·mot ong·aniko, chingni a·jako tangchapilatna aro gamjinrangko biaptango dona. Iako agandapangaha. Political-ni autonomy-na chingni a·kanga bil donggipako chu·sokatna dabie jingjengatenga. Iandaken Manipur-o Zo manderang Manipurni Nagarang baksa ku·cholsan ong·enga. Uamangni a·dok chigatang dongja aroba Sixth Schedule-ni niamrang donggija India-ni salgosalaram jolgimikko a·bri jatrangsan ong·kuaia ine iako janapataiaha. Salgosalaram a·jolo niam bidikni gitan aljokanirang aro chel·chakanirangko gipin songdongkamgipa a·bri jatrangna on·aha. Rasonggribee uamang da·o Manipurni songdongkamgipa a·bri jatrangna maming dakeba on·dapjaha ine iako agandapaha. Salgosalaramo ru·utgija sal somaio political-ni gita tectonic shift-rangna soi ka·e nambatenga. Iako nigope nie chinga Zo manderang jemangkon colonial ethnographer-rangchi bak dakako maina Kuki Chin dol chingni songdongkamgipa jatni chong·mot ong·aniko Zo identity-ko rim·kingkingtaienga ine iako aganaha. Iandake Manipur-o Zo manderang 1960 bilsirangonin India Constitution-ni ning·o bil donggipa biapna uamangni ru·utbea bilsirangna dabianiko nipiltae bang·a bimingrangni ning·o uamangni political-ni gita skani ku·rangrangko on·enga. Noktangni sakbri manderangko uamangni chu pekgipa depanteko so·otani dosina polis rim·aha. So·otako man·gipa depante an·tangni ma·gipa, nogipa aro bochitangko chu peke peke re·baenba changni chang bang·a changrangna til·ekahachim. Datia Sub Divisional Officer of Police Gita Bhardwaj-ni aganani gita uamangni bilsi 24 ong·gipa depante bachi uni gimaaniko uamango sing·ani ja·mano noktangni manderang a·sel obosta gimikko che·em che·em parakaha. Manggisiko November 12-o Gopal Das a·bri joloniko man·aha. Manggisiko November 12-o man·aha aro rate tete porikka ka·ani report-ko parakani gita uko gitok rim·geke so·otaha. Uko ma·talani ja·mano ua chu pekachim aro uni noktangni manderang uni gimin neng·gokpilahachim. Noktango sing·rokon uamangni parakani gita chu pekani ja·mano ua ma·gipako, nogipa aro bochitangko til·ekronga ine aganaha. Pagipani pilak a·selko parake November 11-o chu peke nokona sokon an·tangni bochitangko til·ekna joton ka·aha. Skangrangoba ua bang·a changrangna til·ekaha. Uni gimin ia chango chinga uko so·otsrangaha aro manggisiko Gopal Das a·bri sepango galaha ine pagipa aganaha. Polis pagipa, ma·gipa, adatang aro bochitangko mande so·otani mamlao rim·aha. Rim·a man·gipa sakbriko kachariona rimangaha aro judicial custody-o donangkuaha. Da·alsalni skanggipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaini ja·man na·simangna gnigipa koborkoba ia channel-on parakate on·angtaigen. Na·simang video-ko namnikenchimode like ka·na aro share ka·na gita gualpajachina gita mol·molatenga. Minggipin koborrangko an·ching knasona gita man·taina gita channel-ko subscribe ka·e donangna gitaba man·gen.